Ba. Kam non lom the news ta kam nangkethe le ho. Khali tangka kam, tangka kam. Keklem nangji he dopik le jo. Ta kopulo le ho. Atumi dik hasi result ta kipilang. Seta kam theke dokok sangkok longle le jo. Anke la riso janam ta ason ason nangji pulepo. Mane bang admission pulepo. Iphu bang hule ponsi. Penap the-ang lote inut vang, inut vang lepo. Kopusi ne latum aphan chepajok dunpo la. Ne methang ningkon chicholongle pinlang atangka. Seta monit atum ke vang lepo. Chepajokji aphan abidi aling pen seta klem nangpo. Kali pulote adap kang la kethur anta apor ave set set setji. Kehem nanghong pleng, nanghong pleng. Lasi latum aphan ajat abidi pen seta chepajokji aphan le klem tikle. Mek kejangji anta ahok ave. Mangke seta mek jangje pu. Penap le ajat seta lama aling pen seta lar dik pulote. Te la sika si hini poisa kelongji anta pu keron si jodet pu. Veke ta choklo. An phungpong chepasur lo mek jangjoi tiklo lo. Mek jangpo. Osa, hem si do ma ho? Oh, hem si do ho. Komat atum lo ho? Vang oi, arlo vang oi. Vang, vang lo ko, hasam china lo sala na. Oh, kone tu pi kam pu myong de ho? Itum ke school admission aphan tangka nangchang tisa. Kalang ma. Tangka laso dak bang kita ko ju non si dom pangpen ringrang avelang yo. Kelongji, long kelongpo he. Same non ne nangtum aphan nangpidun avedet pu. Lasi nanglitum ning oi-e dano. Mo belek arni le vang thurong o. Ne ta ekdom basi sak so kali sedang te ho. Lasi. Dan netum ke nangli longpo pusi aphan akhasi ni kevang, kevang. Oh, oh. Chokji he, sitame non abang ke avedetlo jo. Lasi nanglitum belek arni le vang thurong o. Oh, oh. ID kedo pu? ID ave. Ave ha. Ante kopusi poisa nanghanglo mati ko arni. Lo sir, itum ta youth lo masi vang ham le yo. ID ta ave thangta avelo he. Ave sir. Is, komani ta choklo ta, pini ke poisa ave mo belek arni le vang thun ta. Oh, oh. De. Oh, oh. Ta. Namang ko. Nesi sir aphan ta election pahai ko tangka ta longle. Ning oi ong. Long bon tu. Kumar si pen bang sa. Bang bang aling bang lo. Lahai phu pong so na pasik sang ro sana. Habu chita na he. Nangkam lo chiklem. Osomar ta lahai aphan nangpasik sak dun lang arju dun thap na arju dun truji. Oh, vano da. Di ning ana besi osomar ta nangchetar ke hai. Rup sini atum ha poisa pidu bo nangpidun thatha the nangtum. ID ning kona ave, thang ning kona ave. Nephan si nangpachube dak hai. Election nangpahai elu thang. Konat pensi nangtum nangpahai thek la. ID ning kon ave, thang ning kon ave. Nangpidun sopji. ID kedo atum aphan aning an pachethang un-e. Ansi nelong. Nangtum si lapu nephan nangpaluji si ba. Lulelo ne ta ho, lulelo. Aphrang phrang lutanglo, lutanglo nonke lulelo. Oh, sir, sir. Oh, oh. Kopi sa bang lo ko? Kopi sa bang. Kopi sa. Oh. Ba ko sini kepadok ta. Pichoi sa ansa sini kepira lo. Atum he sini din pirang kevan. Ik da prang le porang ke, ani vang monit kevang. Het ko, choklo, ho. Sa anta dam e sala nang chiklo nang chisopi so hapu dam. Ukura rasi. Hey, ko, nanti laso candidate aphan vote pinangne de. Poisa ni kon lo, tuhan kon lo ni ni. Ni sono pu ma pu kun. Kopusi ne ta ne methang ningkon ne hem chikim chelang le. Bang aphan kepidun re lang ma lo ho. Aphrang ke ne methang gari chenam nang lang. Ne hem chikim nang lang. An e pulote bang aphan ne ta lang thekthedetji ho. Nangpahai, polling si. Inut vang, inut vang. Ne ta ne methang aphan chelang nang lang. Ne osomar do, ne piso do. Ne hem adung arai ali chebonai lap le te. Ma tak hana pita the. Lapu kali ho, ne methang chelang det nang lang aphrang. Jong hele vang sami nangtum longle. Ne methang nangkon chelang le lang le. Ya, sir ko, ini si ali ke poisa ta nangpi thekthe bon ko. Nening oi-onglo neli non ni. Pini ke meeting ta kebar nangji ho. Ansi monit atum bang nangtong prong le pu. Pulo le poisa le kelong ta kali lang, hang ta kali lang. Ajat si monit atum nanghangdun dun le pulo lo. Tangka kave kama pen. Ajat seta dam nanglang mati lo. Chepajok un-an pen ke chepajok tik lo ho. Sir, abang do ini ave ne kulo. Koson ne ku, chonta. Do ave ta dam nanglang nang de. Da. Konat la kumali nangtum ke ho? Nangli long an lo, sir. Kopine kam ma pima ko ho? Kam ave mane nangli long nangpasik sak thi bri, sir. Neli ke pu meeting bar po pulo ma ko bang nanghong prong malo pen aphone nangkuri lok lo. Lang. Ante chingki chingvai apor avelo po pini ke. Pini bang ke chingki chingvai. Ante mo next arni le bang. Next arni le bang rong le. Oh, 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 oh. Oh, sir. Oh, jo. Sir, jo. Neke sa ke jo nama ko jo. Oh, oh, oh. Pu bang meeting dam nang phone nang call lok le lo. Oh. Lasi sa jun lok le jo. Kopine, oh, arni si pen chingki bom alam lo bo ko. Oh. Hala, nangjirpo inut bang ke konat lo ante? Sudev Disa. Lahe. Oh. Joko ko pulo kangni dun ta neke dak hong kangsam si. Nangni lo, sir. Kedo dak choklo. Dak choklo. Oh, oh. Oh. Jo, sir, hala, jirpo ta Sudev. Lah, di. Pi keso lo ko? Ma, pini bon, aphu chorot. Oh, oh. Mat nangdun ne dan. Oh. Mat ala keso chelang aphan pini imini pusi lang ok lang chilodun chombon akreng. Oh, kalang. Pini li bang ke ok ki ok akreng si man. Oh, oh, pa. Kalo ko. Mantu si longlo ko. Ju hapta lo sir, hala Hongbar arni. Oh, longlo pa. Kalo. Non lam cholongle pini ko ho. Long ok he. Ante nangli ke nangjirpo bang ta Sudev. Ante neli ko pulo ho, tangka ta longle lang tiko. Pina balom koson ini. Pina balom pusi nangchak lo he. Mane 30 tarik pusi nangpu ya lo. Lasi nangli non bang ke kopulo jo, nangli riang se pina le puli ma. Mane tiko jo. Pu bang holo. Tangka lam longlo tema jo. Dam keso det alam pina ko ho. Seta to nangli mo ja seta phone nangkuri no. Oh, to, to. Non 30 tarik si poisa lagi ma dei. Nangli 27, 26 atum phone nangkor na. Neliphan he dei. Neli ajat pen sa neliphan nangjasin po. Then te. Oh, to, to.